Godok tu mang angu nyo aponyo, mako ka lamaknyo, Pak Yas. Eh, godok. Dah. Kalau angu lah, paik rasonyo. Hah? Nak mau paik raso. Paik tu. Iyo. Oh, godok. Nak mau godok angu, paik raso. Nanti yo. Oh, cubo lah. Cubo lah goreng. Cubo lah uji. Pasti paik. Kalau langu pasti paik. Pasti itam. Bantuak lah, kalau itam tu kan ndak rancak. Oh. Ndak apo je. Kalau itam, itu kurang saliwak. Iyo lah, iyo, iyo, iyo. Koreang mah. Koreang. Ah, koreang yo. Oh. Ndak datang saliwaknyo. Berarti godok lah. Agak kuniang masak. Agak kuniang siap, ya? Ah, tu. Ah, tu bukan kamik, ya, tu? Ah, bukan kamik. Ah, lamak raso tu. Ah, iyo. Oh, itu dah, ya. Kuniang, maka kau agak kamerah sikit. Oh, kamerah sikit, oh. Ah. Kalau kuniang banyak nak masaknyo, matangnyo dalam. Oh, matang dalam tu. Matang dalam. Oh. Masaknyo tu. Ya. Matangnyo dalam, ya. Ya, itu dah. Kalau lai batang masak sikit, ya. Rasonyo lamak. Ya, masak. Godok, oh. Godok angu, nak, berarti godok angu, oh. Godok angu paik, oh, Pak, ya? Paik. Paik rasonyo. Paik raso. Eh. Oh, itu tu. Ah, tu salah tu. Godok angu, ya. Jadi, ya, campuanyo buek godok je. Bagi gulo je lah, lai. Kalau lai manih, pisang nak tambah gulo lai. Tambah gulo lai. Ah, cukuik pisang lai. Jadi pisang, ya? Ya, pisang, pisang lah, ya. Pisang agak masak-masak. Agak masak. Kalau godok tu, pisang tu spesial lo, nak, Pak Yas? Iyo. Ndak? Pisang. Pisang. Pisang kan sembarang. Sembarang. Hah? Sembarang pisang? Iyo. Tapi agak masak tu. Tapi nan lamaknyo apo, nak? Oh. Berarti pisang kadiang bisa, yo, eh? Eh, nak, nak. Tapi sembarang, eh, pisang tadi sembarang. Pisang kadiang, dia nak muah. Nak muah, doh. Salah pisang kadiang. Oh, pisang kadiang nak muah, doh. Lain pisang kadiang nak muah. Salah pisang kadiang muah. Pisang buai. Pisang ajo? Ah, nak muah, tak lamak. Rancak namo. Rancak namo. Rancak namo, ya. Kamek, kamek tu. Ado pisang apo namo dulu, Cik Yas? Ah. Pisang a namo? Pisang Ambon. Pisang Ambon, ah, itu. Yo, sagadang ko pisang Ambon tu, ah. Bagi dulu semuanya. Siko namo pisang ado di, siko di Tampek tu, pisang udang. Eh, pisang udang, Cik Wang, pisang Ambon tu, tu. Ah, tu lemo tu. Itu lamak tu. Hah? Lemak. Lamak tu, lemak. Lemak. Oh. Pisang godok, eh. Yo, tapi kalau pisang kaliang nak muah, nak? Pisang kaliang tu bek pade. Pade sudah makan. Kalau pisang kaliang tu spesial tu bek pade, bek pade. Kalau urang Manado, nah, tu. Ado pisang jalai, pisang banten namo. Ado tu urang mau balik nangan kan batandan kuah tu mah. Pisang mas namo. Ya, nak, masaknyo. Ya. Ah, tu. Masak tandan tu, ah. Ah, ikuti-ikuti lah tu. Ikuti-ikuti lah. Gantuang lah, yang pisang tu ambiak gantuang tu dia nak, dia dorang isi ado duo. Tambah nak kacang, saya nak malimo si dia tu. Kalau pisang, pisang ado mah ni, Pak Yas? Pisang kaliang. Pisang kaliang. Oh, pisang kaliang ni, ado apo ni? Yo. Ah, raja pisang. Ah, raja pisang, ah. Yo. Raja pisang, pisang kaliang ni, yo, oh. Yo. Cocok. Wah, kok biasa tu, tu lah. Lek, lek, ah. Kalau ayah gini, ah, kuek nanam pisang ni, yo. Kalau nanam pisang, rajonyo. Iyo. Ilang, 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 ilang ni sikonyo, tibo bawah ni, ah, tanam pisang. Tanam pisang. Ambil tu ni, tanam pisang. Kok pulang bawa pisang tu, kok? Ah, pulang bawa pisang lo. Oh, iyo. Oh. Hah? Pisang lah, kalau pisang lah, tanam pisang, pulang bawa pisang. Iyo, nyo bawa pisang lah tu. Tiok hari, tiok hari nyo bawa pisang lah. Oh, tiok hari bawa pisang. Tiok hari. Nah, tu indak lo. Lah pasti lo. Ah, tu. Cuma pisang, awak kan itu. Awak kan pisang kaliang tu tidak buat tu. Mali awak lo. Awak, aja awak lo. Iyo, iyo, iyo. Pisang kan ado nak gadang pisang. Iyo, ado nak gadang, ado nak ketek. Ado nak ketek. Ado nak lisuk, eh, ado nak lisuk. Ado nak lisuk. Ketek pisang ni. Nak ketek tu pisang apo, mo, ya, pisang lidi, jangan mo. Iyo. Tu sakali lutuk je tu. Yo, lutuk tu. Yo, tu lamak. Tu lamak, lamak tu, tu kodok tu lamak. Pisang rotan namo, eh. Hah? Pisang rotan. Ayo, ayo pisang, ayo pisang rotan. Ah, tu kadang saya tu. Pisang rotan ni dah panjang, ya? Harum pisang. Panjang harum pisang. Manih-manih masamnyo. Oh, manih-manih masamnyo. Yo. Ni pisang rotan, eh? Yo. Kalau pisang lidi, yo, apo? Awak dah lagi dikejar, dia, oh, iyo, pisang lidi, yo. Pisang lidi. Ah, ado. Undai awak lagi tu, takuik dek lidi, takuik awak tu, ah. Ado tu kisah Mak Jan tu ndak? Tentang pisang tu, eh. Ambiak pisang tu, ado tu. Ndak. Salah ambiak pisang, eh. Yo. Ha, patang tu salah masuak sawah, Pak Yas. Salah masuak sawah? Ah, Mak Jan tu. Mas. Jadi kok, badabuak, badabuak. Sawah urang tu sasiang awak. Oh. Sawah urang ko nan di Katongan, nah. Di ma di kini ni, ah? Di apo, Balai Luah. Oh, Balai Luah. Kami pai sawah urang ampek. Ah. Sudah tu nak disuruah sampai siang kenan. Ya. Sawah nak tantu awak lah. Ah, siro sawah urang lain atau siang. Kan tanyo, kan tanyo. Ba nak tanyo lah ka urang nyo sawah. Nak dakek ma sawah nak itu. Lain ceknyo. Ah. Baleh duo cek tu. Baleh duo? Iyo. Oh. Sakiro sawah urang tu siang, urang tu lalu duo iyo tibo nasi tu. Tibo nasi? Iyo. Ah. Apo, cek? Cek, potong je. Ado ndonyo. Kalau pisang ko dicampua jo bakwan, ado lamak so, eh? Bumbu-bumbunyo, Nak muah bakwan deh. Kalau bakwan spesial bumbu tu. Eh, ma tahu, kan belum ado lah, kan? Mancubo enak. Yo, mancubo tu ma tahu. Awak mancubo lo. Mungkin paik-paik manih sih dah. Hah? Pade-pade manih, ah? Pade-pade manih. Ah, pade-pade manih, ya. Pade manih, ada dipaik-paik. Dipaik-paik tu, ah. Ada dipaik manih dia. Ah, kan rumah aja tu. Cuma dia abang, enak Bang Perai, ya. Itulah dari Bang Perai. Yo, yo. Kalau dicampuan jo gulo, kok jo pisang tu lain rasonyo. Yo, itulah aponyo. Jadi, anu, jadi apo? Kampiun lah, ya. Kampiun tu. Jadi, kalau Pak Yas, makan favorit doh, kalau untuk pagi. Untuk pagi. Yo. Sarapan pagi. Godok, goreng pisang, katan, katan, kok katan, kok kapelo, kok kapelo, kok ai. Katan goreng. Hah? Katan goreng. Ah, tu favorit tu. Katan, katan 10, katan 10 kilo anak berarti. Oh, tu yo. Jo goreng pisang ajo. Jo goreng pisang ajo. Oh, dah. Bos, oh, dah. Mantap. Mantap, bos, oh. Ah, tu. Dulu nggak bos, ada, ada. Tu nak babek. Ya, malah. Ha? Usul untuk Mak Jan, Pak Yas. Nak babek, apo dulu? Amo katan, katan jo goreng aja, Pak Yas. Iyo, kalau lah banyak pisang ajo tu. Iyo. Kan? Iyo, iyo, katan pisang ajo. Hanyo, kalau kini lo ledon je tu, Pak Yas. Bawa saporsi tu, tu. 10.000 lah. 10.000. Ah, 10.000? Yo. Ah. Awak jua lah, 5.000. 5.000. Yo. Ndak ado urang tantuang, kan? Ndak ado urang tantuang, lo. Ayo. Banyak lah. Bang, jua 10.000, buat jua 5.000. Yo.